Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Óno accíl, ónor thaimor moidde asé mane ki, añáráre Rohingya buli hoiyaré de asé, Rohingya dil, Rohingya mainnil, yar bade Mondur moidde Miyo Crime buli hoi, Rohingyar ekkán de asé alok ofis óite loiyaré de asé alok zaga Miyo Crime buli hoiyaré mainnil. Toi iínor sobut tarár de asé daiyari ókkolor moidde accíl. Héntu de asé hatta diti diti cancel goitte goitte añáráre Bangali foijjonto banai félaibolla kucíc gorédde ibá. E de asé óno aái baade, ónor thaimor moidde ite de asé Rohingyare genocide gorá ibá de asé híte cúru goijjé de Mok loi uddá miliyaré. Tóile onorá buzíso, búzaito saileyó tará búzaite búzaite Rohingyar nam yián búzaiyaré honó fúrai no fare. Kessú kessú zagar moidde historyr moidde leká asé Rohingya buli hoiyaré. Toi iín de asé kessú Bormaiyó dekér, kessú Mogor de asé ziín lidar ókkol asé ítarayó dekér. Lekin ítara iínor de asé estemal goittó nosá. Ar kessú asé de iínoré añza félaibolla sá, Rohingya namoré óiti, Rohingya zatoré óiti hótom goittó sá. Kiyólla Rohingya híyan zodi añára nam yián loiyaré zodi añára Rohingya tháiren sá, óiyaré zodi añára zodi Rohingyar hók ziyán asé yían añára faidde óile, tará dhoóñrar dike Arkan hoóde yían alok ói zaibói goi, Rohingyar namor moidde Rohingyar dec ói zaibói goi. Hétolla bóli de asé Rohingyare Rohingya nam fúraito nosár, ar Rohingya buli ói leká asé de zedukkún de asé Bormar historyr moidde, tarár háta ókkolor moidde, tarár daiyari ókkolor moidde, iínottú yó de asé añza félaibolla sobut ókkol aijjó kucíc gorér. Toi ehón kessú yáto de asé Mok, Mogor lidar, yáto Borma ókkolor héndilla kessú NUG r part or moidde, NUG asé de National Government Unity Government zibá niki NUG asé. Itará yó sabut faiyé de ki Rohingya hoóde ibá age dóri Arkanor zobinor moidde asé. Rohingya hoóde ibáre Rohingya hoó za. Ar Rohingya hoóde ibáre Rohingya manilé montor Arkan taráre di féla foré. Hé hotálla bóli de asé kessúye gal sibi dóri táikke, galottún elaitó nosá. Ar kessúye zodi hoódde óile hítare de asé ki buli hoó, Moge Mogore Bangali hoói féle, kessú Moge hók hotá hoódde óile, Moge ó hók hotá hoiyé de ítare Bangali buli hoói féle. Ítare ar Mok buli nohó, tui hoóde añárar Mok nohó hoóde. Tui hoóde Rohingya buli kiyólla hoilé Bangalire. Héen goi de asé híkka hoór. Te hétolla buli Rohingya hoóde ibá Rohingya sabut goráite añáráttu Mogore dhañr gorí zobordós mara foribó. Mok buli noó, Borma koum ziín asé, Bormar military zalem ókkol, itará yó Arkanottú neeli zailé giyó, Arkanor moidde góli ai nofaré de hétorikale ham gorá foribó. Kiyólla beggúnor moksód ekkán de ki Rohingyar hókottú maárum gorón, Rohingyare Bangali banon. Añára Bangali noó. Añára de asé asóli Arkanor bácinda, añárar bafdada ókkol házar házar bosór dóri yáre bocóbac gorí Arkan zobin, e Bormar dec yián zeéñtte foida óiye, zeéñtte azad óiye, boóut age dóri asé. Boóut age dóri añára así de añárar koum ibá. Añára honódin, añáráre honikka Bangali banaitó saádde óileyó, galor uore gizgizi moromán hoóggoi, lekin añára yíanoré mani noloiyúm, añára Bangali noó. Añára Rohingya uggúa asóli Arkanor bácinda. Añára uggúa tháirensa koum. Bormar moze 30 sóuwalóti zat asé hoódde éçe bútore, 30 fañssúa zat asé hoódde éçe bútore, añára uggúa tháirensa koum. Añáráre tháirensattu bad diyé dé kiyólla? Sirif musolman de yíanolla. Añára musolman de yíanolla. Musolman óiye dé kaferor ducmon. Hétolla bóli musolmanor taagot Allaye diyé dé beci. Kuran hádis mozin solidde óile beci dé. Zodi Kuran hádis mozin nosoli ar zodi monzokká solidde óile añárar dam hoóde yían honó mikká notáibo, zeén niki kafere añáráre endilla zulúm gorí fare. Kuran hádis mozin solidde óile jihad, ziyán Kuranor moze hoiyé, yían mozin ham gorá foribó. Yían mozin ham goridde óile Duniyair zeto boro super power estemal goríbo gorók goi, musolman loi honódin zitiyóre naingí no fare. Musolmanoré hon torika loi lorair mazé zite din Allah ye beggún Kuranor mazé hoói diyé. Te añára Kuran mozin solinné maninné? Te añárar koumor bútore na ettefakir zoriya kessú bái ende Kuran mozin, hádis mozin zodi amol goríyaré jihad goródde óileyo, tarare lamsang goríbolla buli oinno oinno party ókkol añárar bútottún, añárar koumor bútottún zulum goríbolla uçé. Yíanolla buli añára muúmikká de asé, mani ki hamoré ozaiyaré, boçáiyaré gorí loi zai no fari. Añárattún fissá foré hámica, añárar ham fissá fori zagói. Kiyólla añárar bútore zalem beci, ducmon beci. Yíanolla buli añárar bútore zalem adde ducmon munafek no táa foribó, tabbe jasus no táa foribó, no tákedde óile añárar hamoré añárattú goitté asan ói zaibói, añárar hókkoré añárattú faite asan ói zaibói. Mor báiyain ókkol, Bangladecór kemor mazé zeduggún nojuwan ókkol asó, mobail sibi sibi aré gem kélai kélai thaim félai dó. Thaim iín ore de asé onorá borbad no diyó. Azadilla buli, hókolla buli, Arkanor zobinor bútore zaiyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti onorá zeddúr faro eddúr sát modot diyaré Arkanor azadiré tuwó. Ziín niki Mok asé kafer, terrorist Mok bagi, itaráre Arkanor zobinottún zeéne fare héne niyalai félo. Foóila cúrur mazé Mondu adde Busidong zaga yián, e din yián, e din yiánottú zodi Mok bagi niyalai félai faijjó de óile, añárar koume zaiyaré de asé cúndor gorí zar zar górot tete zaiyaré tái faribó. Añárar repartition gorá honíkkottú no foribó, añárar repartition añára ói faribó. Añára sobse beci refuji boinné de Mondu adde Busidongottún. Tóile zaga yiánor mazé añárattú dóromoró lorai solaiyaré añárar zagaré añárattú faibolla ham gorónan beci beci zoruri, beci zoruri. E zaga iínoré Moge kobza goríbolla, dohól goríbolla kucíc planning hondila gorí gorédde, Rohingyare mari nelai félon, asé de mari félon, zaga iín kobza gorón. Tarár moksód, Mok bagir moksód. Tóile añárattú zaga iínottú refuji boinné, zaga iínot ar motto zaito mone hoódde óile, zaga iínot zai beca beci kurbani diya foribó. Zeén niki Mok zalem asé, iínoré mariyaré Arkanor zobinottú nela féla foribó. Zeduggún añárar Rohingyar fara ókkol furai di félaiye, gór duar furai diyé, añárar maa boinoré zena goijjé, burai goijjé, hodún nojuwan ókkoloré dóri loizai mari félaiye Mok ókkole, Mok bagi ókkole. Iínor bodola hámaká onoráttu luwa foribó. Zendilla niki tarár Mok faraiyó tái no fare fán. Añárar Rohingyar fara ziín niki luksan goijjé furai di félaiye, híyattún aró dhabol gorí Mogor fara ókkol furai di sái gorí félai zaga háli gorí félo. Operecon ibá Rohingya koumottú miliyaré ettefak ói fúañti salonnán zoruri. Ar ARSOr báiyain ziín asé, murá façi façi, murá dúri dúri, murá zoñle zoñle dahá zar. Beci ham gorér fán, beci larái gorér fán, larái gorí óran óiye fán gorí gorí de asé dahár. Lekin tará hon zagat hoói no fari. Tará ziín añça-uñça gorér de ín Arkanor zobinot noó. Arkanor zobinot óito buli taráre honikka dekédde óileyo larái óito. Tará Mok loi larái goijjé de yó nái. Tará ar honikka loi, honóggua party loi Arkanor zobinor mazé larái goijjé de nái de hísabe buzá zadde tará Arkanor zobinor mazé noó. Tará de asé Bangladecór zobinot tákiyaré Bangladecór murá murá duñri duñri ar de asé iín fúdun shooting, film ókkol maredde Rohingya koumoré. Age zeén duha diyé, añára yó Arkanor zobinot así, añára yó Arkanor zobinot ham gorír, héen hoór fán gorédde háñsa, tarár kiyólla ARSA yó loon no fa, tarár kiyólla Mok bagi yó loon no fa. Tará saitó buli, ó ARSAr báiyain ókkol, añára yar age zedún golloti goijjí goijjí, tuáñrár loi ducmoni goijjí goijjí, ar no goríyum. Añára yó aiyér tuáñrár fúañti miliyaré ettefak ói ham gorí Mok bagi terroristoré Arkanottú neela félaiyum. E hotágan hoitó buli faittó. Yá tará de asé honikka loi miledde nái, tarár loi ettefak ódde nái. Toi tarár de asé asól sóiyi zimmadar honnín, iín ó muúntu no aiyé, koumoré bácon no de. Tóile tará ki Rohingya koumolla ham goríbo de yíanor honó biccác nái, dehá no zar. Tarár ARSOr zeén niki dhoóñr dhoóñr komandar ókkol asé, Mastor Ayub lóti cúru gorí aró zetó zon asé, iín biyaggúnottún de asé ettefak óiyaré Arkanor zobinot koumolla ham goríyum añára. Alok gorí party banai banai endilla thaim félai no diyum. Party zibá Arkanor zobinor bútore asé, tarár fúañti añára de asé sát diyóre añárar hókkoré añára loi zaiyum, e hotágan hoói faittó. Yá surot dúil zodi luwai táadde óile ARSOr ziín dhoóñr komandar asé, oloktokkar komandar asé, itará zodi surot dóilla luwai táadde óile, gaa dahá no dedde óile, Koume zodi taráre no siné dé óile, sinái no fare dé óile, te keéngorí buzí faijjum dé híin añárar party, añárálla ham goríbou dé. Hétolla bóli shooting ókkol, film ókkol, iín Bangladecór mura mura ar no maijjó, ar sola ókkol. Ham goittó mone hoódde óile Arkanor zobinot zai gorógoi. Bangladecór mura mura duñri duñri. Mazé mazé dehá za Bangladecór bordaror siyólor girá asé dé, fótkanattu goler, niyoler, ottú farar, zam marer. Kiyór kiyór boska uzun far gorá, eén teén lara sara bodhílla dehá za, iín ki jiníc, eén bi jiníc ki loi goródde. Hoóñsora cisbúl loiyaré tuáñra, hoóñsora bísara cisbúl loiyaré tuáñra sai codóri border gúijja gorí gorí tákodde óile, tuáñrar hók eddhákottú Mog Bormáye harí loi féler, tuáñra hoóñsora bísara loi duñra duñri gorí gorí táiggó border gúijjat. Iín ki? Tuáñrare theliyaré doijja hañsat oozai félaiyé dé yían tuáñra suké dehónne. Fura uggúa koumoré Arkanottú niyala félaiyé. Yar baade tuáñra aijjó foñsa gola cis loiyaré ikká ikká up down gorár moto táigiyogói. Tuáñrare doijja hañsat oozai félaiyé dé yían buzí faijjó né? Tuáñrar koumoré zodi doijja fargá félaiyé dé óile, tuáñra doijja hañsat aiyér gúrafira goródde óile Arkanor zobinot nogóli keén hók tóodde tuáñra? Moge zodi dec kobza gorí faijjé dé óile tuáñrattú RSO ar gorá foribó né? Har namor modé goríba dé, hallá goríba dé, haré dúha diba dé, añára yó koumolla hók tuáringói. Hók dé loi zaó zaibói Mogottún. Aijjó thaim táiti Moge Arkanoré yián Arkan añárar, añára hókumot gorír héen hoói no faittí. Mogoré aijjó mariyaré niyala félo. Ruáingga koumor zedún átiyaror party asé beggún ettefak óiyaré Mogoré tuai tuai maro Mog bagiré. Ze Mogor bolbola Arkanor modé baráiyaré Ruáingga koumor uore zulúm goijjé, tuáñrattú bodola iín loito mone hoó, gairot nái. Bodola iín loibolla mone hoódde óile, alok alok party no banaiyaré, alok alok no tákiyaré, beggún ettefak unity. Ek platformor modé uggúa party, iín beggún Ruáingga koumor fous, héngori tuáñra Arkanor zobinor modé dola óiyaré, Ruáingga koumoré dahá do, gaa dahá do. Ruáingga koumottú átiyaror party hodún asé dé, fous hodún asé dé, yián ar, yián ekká de asé, añára sai faribán, dekí faribán, añárattú azzú lage fán. Añárattú azzú lage de acá yián furai faribán. Añárattú de saitó mone hoór. Ruáingga koumor átiyaror party biyaggúnoré ek zagat dola goríyaré Arkanor zobinot. Te étunor modé añárattú kiyólla biccác aitó de ki, macállah, añárattún, añárar nojuwan ókkol beci asé, maló asé, samanó asé. Incáallah, añárar zobin, añárar dec añára faiyúm, añárar hók añára faiyúm, añárattú ar sinta gorá no foribó. Héen óile hoóiyaré diloré buz di faittám. Yíano gorí dahái no faillá. Ze kessú mehénnot gorér Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde becá bicí gorér. Macállah, Allaye taráre jan mal héfazot rakók. Allaye taráre dase kamiyabi rakók. Tarár usíla zoriya banaiyaré Ruáingga koumor azadi adde hók aní faredde torika loi. Allaye taráre Arkanor zobinor modé tibai rakók. Tarálla bóli fura koumor dua asé, mozolumor dua tarár fúañti asé. Toi RSOr báiyain ziín asó, onoráttu de honó koumor dua no lager falla, koumor gail fúnat asó de dahá zar. Beci buzáibolla kucíc goijjé koume, tuáñra fúnibolla yó toiyar nái. Endilla gumra ham, endilla golloti ham, hotó goríba, hotókkal goríba? Meérbani gorí aijjó thaim táiti, túra gorí thaim, beci thaim no. 2025 ibá, yáto 2026. Ei thaim yiánor bútore zodi onorá Arkanor zobinor azadi koumoré loi di no faro dóile ar no faribá. Dahá zadde endilla. Añára zeduggún niki nam fúnir, RSO lóti cúru gorí, ziín Arkanor baár kúla asé eriya, Arkanor bútore asé de íbar hotá añáráttu ar hoó no forer, íba sábut kodom loi fura duniyai zane de ki Arkanor zobinot ham gorér zibá ARSA. Toi RSO lóti cúru gorí ziín niki Bangladecór border gúijjat asó, RSO, ARA, Islami Mas, RAF, aró ki ki nam. Ki goródde tuáñra? Hoçé tuwódde koumolla hók Bangladecót? Añáráttu Bangladecóre lagedde noó to, añárar dec noó Bangladec hoó de yían. Bangladec añárar dec noó, yían Bangladec, Bangladecór maincór dec. Añárar táito diyé bóli añára ki zindigi bór héçe tái faijjúm né? Añárar táito dibó né? Hétolla bóli nizor decór modé nize zoonnán, zoon góiyan, nizor ekkán izzot, izzotoré tuáñra tuwó. Beezziti óibolla, koumoré gulamir modé rakíbolla, koumoré beezziti goráibolla, koumoré gail fúnaibolla. Héndilla ham íin nogoijjó, gail fúna cúru óiye, Bangladecór koume údde gail der. Aga fisá iíne Bangladec dohól goríbou falla, eçé kiyólla endilla gorí boói táki táki ói. Tará saitó bóli 8-9 bosór modé tará dec azad gorí félai faittóu. Tará eçé kellan gorí de asé no lori boi táiggé, engori diyan añáráttu